Encarnacion Galinato ken Domingo Galinato. Iti daytoy rambak misa kadwayan tayo ang mangidaulo ti panangidaulo ken padato. Dagiti purpose manipod ti Salcedo National High School. Tumakder tayo. Ito'y tiyalda, tuyaldawan na pili. Ito'y tiyaldaw na inaramid ti Apo. Umay kayo, taglagsak tayo. Nakiti tambor ken gitara, tukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragagsak tay kenwana. Daytoy tiyaldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat, sanasang kamay sa tayong agyaman iti Diyos, kadagiti parabor ken imbag na nga ipapain na kada tayo, nadaanon ti panagturpos, dagiti nga anak tayo, babayan ti sakripisyo, ken tulong tayo kadakwada, nagunod da daytoy, ket rumbang unay nga isubli tayo matlaeng nga pagdaydayaw iti Diyos. Tapno maikaritay ang makiranod iti daytoy na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Sika